No nii, tere õhtust kõigile. Ma usun, et mikrofon on nüüd vist kuulda, et vahepeal ei olnud. Ja täna on siis sellest veebiseminaride sarjast kolmas, mis puudutab Orisoni raportit. Et ma ei tea, et kas teie osalesite ka mõnel eelneval või on see teil esimene Orisoni raporti kuulamise kogemus, et, no, et võite chatis märku anda. Ja kui esimesel veebiseminaril rääkisime siis üldiselt Orisoni raportist, mis asi see üldse on. Teisel veebiseminaril rääkisime sellest, et kuidas siis mõjutab kõrgkoole, mis on nagu kõrgkoolide osas tehtud. Ja täna on siis üldhariduse kool, üldhariduse kord, nii et täna ma annan siis ülevaate sellest üldhariduse raportist. Aga raport ise on siis inglise keeles kõigile kätte saada ja ma hakkan teile täna ka siin hulgaliselt linke panema, nii et võib-olla pärast siis tahate midagi lähemalt uurida, siis saate siit vaadata. Ja Teili nüüd ütleb, et tema kõige osales, esimesel osales, ma ei mäleta, kas Aimi oli seal kohal, aga kõigepealt siis võtan ette veel, et mis asi see oli, et korra ülevaatlikult, et ta on siis selline dokument, mis annab ülevaate trendidest ja tehnoloogilistest arengutest, mis mõjutavad haridust ja seda tehakse siis väga erinevatele huvigruppidele ja tegelikult siis selle looja on siis Uue Meedia Konsortsium. Ja esimene raport oli neil siis juba 2002. aastal, et see on nüüd väike kokkuvõte sellest esimesest veebiseminarist. Ja no raport ise näeb siis välja selline, et noh, et on olema siis sisukord ja siis iga selle valdkonna kohta on siis kaks sellist A4 lugemist linkidega. Ja nüüd kui rääkida siis sellest K12 ehk siis üldhariduskoolide raportist, siis see tuli just välja eelmisel nädalal, nii et, no, et ma hoidsin nagu sõrmi pihus, et kas ta jõuab selleks ajaks välja, kui meil see veebiseminar toimub, aga jõudis. Ja siin on siis näha, mis on siis need väljakutsed, lahendatavad rasked ja väga rasked trendid, ja milline tehnoloogia, mis meid siis ees hakkab ootama järgmise 5 aasta jooksul. Ja ma annan kõigist nendest siis väikse ülevaate ja panen teile siis ka mõningaid linke või et noh, et mida siis seal veel lugeda või uurida, sest et tegelikult see raport ise on ääretult põnev ja noh, palju siis selliseid ideid pakub. Nii, aga nüüd siis kõigepealt trendid. Et pikaajalisteks trendideks, mis siis võtavad 5 kuni rohkem aastat aega, arvatakse, et on siis õpiruumi ümber disainimine ja koolide töö ümber mõtestamine. Siis keskmised trendid, mis võtavad 3 kuni 5 aastat, on siis koostöös õppimine ja sügavam õppimine. Ja need, mis meil siis praegu juba praktiliselt käes on, on siis programmeerimine kui kirjaoskus ja õpilased kui loojad. Et sellega on meil vaja tegeleda siis juba noh, nendel sellel ja järgmisel aastal. Ja kui me nüüd siis lähemalt vaatame ka, et mida need asjad tähendavad, siis see õpiruumi ümber disainimine. Ma arvan, et te võib-olla ise olete ka õpetajatena tundnud seda, et kohati see kooliruum noh, jääb jalgu kõigele sellele, millest nagu räägitakse. Et tegelikult on vaja muuta ka sellist klassikalist klassiruumi ja kas klassiruumi kui sellist üldse on vaja, et olla selline teha rühmatööd ja noh, teha seda õpilaskeskset õpet, siis sellised rivislauad nagu väga hästi ei sobi. Ja mul on endal ka kogemus olnud, et mingisugusel hetkel pidin hakkama ümmarguste laudade taga tundi andma ja see muutis kohe päris palju nagu seda õpetamist, et, no, et sellised väikesed ümberkorraldused juba muudavad seda tulemust. Ja klassi, ühte klassiruumi tegelikult peabki tänapäeval ära mahtuma siis nii tehnoloogia kui ka selline mööbel, mida on siis kergesti võimalik liigutada ühes kohast teise või üldse ära korjata. Ja siis oli juttu seal ka sellest, et, no, et aina rohkem räägitakse sellistest energiasäästlikest koolidest, et kus on kas mingisugused väikese paneelid või midagi sellist, mis võimaldavad no, seda õppetööd veel no, huvitavamaks ja teistmoodi teha. Ja siis teile siia kohe alla siis ka 2 näidet, et nii, esimeses näites on siis veel hulk pilte ka,
nii panen teile kohe siia linkidena , et siin on siis üks uus Meremaa gümnaasium , kus ruumid ongi siis ümber disainitud ja siin , kui te seda lahti teete , siis te näete , et millised lauad ja millised toolid ja kuidas siis neid õpinurki on tehtud igale poole , et noh , et tegelikult meil on ka juba koolides päris palju võimalusi , et ja ideid on , et kuidas üks või teine ruum võiks välja näha , et ma ei teagi , kas teie koolides on mõni ruum täiesti ümber disainitud , arvestades siis sellist kaasaegset tehnoloogiat , et ma tean , et hästi paljud koolid loovad praegu endale selliseid teistmoodi ruume . võite panna kohe kommentaarid . ja siis üks teine minu meelest ääretult põnev artikkel , mida tahaks kohe katsetada ka , siis puudutab neid nõndanimetatud põgenemisruume . et see on üks California õpetaja näide ja ma ei tea , kas keegi teist ise on osalenud mõnes sellises põgenemistoas , et see on see , Tallinnas on päris mitu kohta , kuhu on võimalik minna , et inimesed pannakse kinni tunniks ajaks ja siis nad peavad sellest ruumist põgenema  ja noh , nad peavad lahendama siis igasuguseid ülesandeid , et leida mingisuguseid võtmeid või salakirju ja siis noh , kui nad siis välja saavad , et selle tunni ajaga , siis nad on päris sellised rõõmsad , aga mõnikord see ei õnnestu , ma ei tea , kas teil on olnud endal võimalus mõnes sellises põgenemistoas osaleda , et mina olen osalenud , et väga põnev , aga et üks õpetaja siis teeb täpselt samamoodi endal tunde , et see tund , see 45 minutit antakse siis ka õpilastele sellised ülesanded , kus nad peavad midagi lahendama , siis mingisuguste , no ütleme , mingitest tähtedest tulevad kokku mingid koodid ja et noh , et põhimõtteliselt siis , et nagu tunnist , eks ole , ära põgeneda või siis sealt noh , välja saada , et lahendades erinevaid ülesandeid . ja ta tekitab noh , sellise hasardi õpilastes ja tegelikult see lähenemine nagu , et seda hariduses rakendada , et see on tulnud hoopis Jaapanist  nii et noh , et Mihkel ka siin kirjutab , et tema on käinud ja noh , ma arvan , et see tunne , mis sealt tuleb , et kui mõelda , et noh , see nagu oleks seotud õppimisega , siis ma arvan , et noh , et see oleks nagu väga lahe , sest läbi emotsioonide jäävad ikkagi hästi paljud asjad meile meelde . nii et noh , väga erinevalt võib neid asju siis lahendada . siis räägitakse ka koolide töö ümbermõtestamisest , et mitte ainult see ruum ei pea muutuma , vaid kool kui selline . et kui varem oli kool mingi koht , kus sai teadmisi , siis nüüd me räägime sellest , et me peame nagu uutmoodi õpetama , uute meetoditega õpetama ja päris paljud on märganud , et noh , et see vana koolikorraldus , see jääb jalgu , et noh , et ajale jalgu , et ei sobi 45-minutilised tunnid , ei sobi , et meil on erinevad ained , ei sobi , et on hindamine , ei sobi , et on kodutööd , et kõik need asjad , et kui neid võtta , siis need kõik mõnes mõttes takistavad seda , et me saaksime üldse nagu noh , koole ümber mõtestada ja seda tööd , mis me seal teeme . ja üheks suureks põhjuseks on see , et kui vanasti oli siis niimoodi , et inimesed valisid ühe elukutse ja töötasid seal terve elu , siis nüüd arvatakse , et noh , et inimesed muudavad oma neid suundumusi hästi kiiresti ja ühel hetkel nad töötavad ühes kohas ja teisel hetkel teises kohas ja tegelikult , et see elukutsete vahetus , et see oleks selline sujuv ja mõnus , et selleks peaks juba kool noh , aitama kaasa . et noh , et ta peaks nagu nägema seda õpilast siis noh , sellises laiemas või pikemas perspektiivis  ja samuti ka see , et tegelikult ju õppida saab igal pool , selleks ei pea kooli tulema , et vanasti oli niimoodi , et õpetaja oli seal ja õpikud olid seal , aga et nüüd on võimalik siis igal pool õppida ja tegelikult noh , selle klassiruumi noh , peaks võib-olla selles mõttes avama , et noh , et ega õpetaja ei ole kindlasti ju sellel alal ekspert noh , ütleme siis selline kõige sügavamate teadmistega ekspert , et noh , et miks mitte kaasata ka neid teisi . ja jällegi siis mõned lingid teile , mõned , seal oli neid põnevaid artikleid päris palju . nii , esimene on siis , puudutab siis sellist , kuidas siis ütleme , parandada sellist disainmõtlemist või noh , ütleme , ma ei oskagi seda eesti keelde tõlkida , aga noh , arvatakse , et peaks siis noh , ütleme , et kui kool hakkab midagi nüüd siis ümber tegema ,
oma koolis ja võtab siis õpetajad kokku, et noh, et kuidas siis seda teha, et see õnnestuks, sest ega see ju noh, väga kerge ju ei ole. Et sellisel juhul noh, peab nagu mõtlema selle peale nagu kõigi peale, eks ole, et ma pean olema empaatiline. Ma pean ära täpselt defineerima, et mis muudatust või kuidas ma siis tahan tegema ajurünnakud, kõigepealt mingisugused katsed või prototüübid ja noh, testimised, et need on nagu hästi olulised. Ja see, noh, ega need muudatused on ka tegelikult ju koolile rasked, et ega needki ei ole kerged. Siis teine artikkel, mis oli ka huvitav, oli siis sellest, kuidas siis kasutada ühte sellist erilist meetodit, et kui ma nagu selle, noh, ütleme, tunde ei pea ja õpetan teistmoodi ja õpilased teevad teistmoodi, et siis kuidas siis noh, märkida neid asju üles või jälgida, et kes mida üldse teeb, et noh, et kui kõik õpilased ei tee tunni ajal ühte ja sama harjutust, siis kus ma tean, kus kõik on. Ja siis on selline välja mõeldud siis selline Kanban-süsteem, et kus on siis õpilasel põhimõtteliselt, et kui te seal kerite selles artiklis, on siis nagu sellised kolm tulpa, et üks on siis, mida ta teeb no, või mida ta peab tegema, mida ta parasjagu teeb ja mis ta on valmis saanud. Ja no, siis ta saab parasjagu panna sinna, kas siis no, see võib olla mingi veebipõhine lahendus või tõesti, et paneb neid siis lihtsalt neid paberilipikuid sinna ja siis on nagu no, pilt olemas täpselt, et no, et kuidas no, see planeerimise osa ja tegemise ja nii edasi, nii et, no, et teeb nagu õpetaja jaoks selle olukorra lihtsamaks. Ja siis muidugi üks selline, millest on hästi palju räägitud, on need unetunnid tegelikult, et meie koolipäev algab liiga vara, et arvestades eriti teismelisi, siis nad ongi unised, sest nad on kaua õhtul üleval, neil on nii palju tegemist ja noh, ka näiteks minu jaoks on ääretult raske alustada koolipäeva kell 8. Et noh, et ma heal meelel alustaks seda kell 10 ja kui ma kell 8 kooli jõuan, siis ka lapsed on kõik unised. Et noh, et siin räägitakse küll sellest, et noh, et minge varem magama ja nii edasi, aga noh, ma võin minna, aga ega siis uni tuleb ikka hiljem, nii et noh, et see on nagu päris tõsine probleem ja noh, soovitatakse ka siis lähtuvalt õpilaste vanusest, et noh, nooremad lapsed natukene varem, et nemad ärkavadki varem, aga et vanemad siis natuke hiljem. Et kui te vaatate praeguseid töökohti, siis väga paljud asutused alustavad oma tööd kas kell 9 või kell 10. Et noh, et 8-ks minejaid ei ole väga palju, et noh, et see paneb ka nagu natukene mõtlema selles osas. Ja siis koostöös õppimine. Et noh, et see koostööst on üldse väga palju räägitud, aga et tegelikult õppimine peakski olema sotsiaalne ja toimuma läbi sellise interaktsiooni ja mitte ainult õpilased ei peaks tegema koostööd, vaid ka õpetajad peaks olema oma vahel siis koostöös. Et noh, et mitte, et ma ei valmista nagu seda ühte tundi ette ise enda jaoks, vaid ma juba otsin neid seoseid siis teiste õpetajatega. Erinevates koolides on see erinev, et kui palju õpetajad oma vahel koostööd teevad. Ja tehnoloogia pakub ju selleks tohutult võimalusi, et, no, et ma pean ainult siis leidma sobivaid vahendeid ja siis saan seda kõike teha. Et siin on siis jällegi üks artikkel, näiteks 102 töövahendit, mida siis võiks proovida. Et siin ma arvan, kui Aimi kindlasti vaatab, siis tema ütleb, et tal on võib-olla need 102 vahendit kõik tuttavad. Mina vaatasin, et mõni isegi tundus selline uus olevat, et noh, et mida ma ei teadnud, et noh, et enamasti jah, sellised põhiasjad on teada, aga võib-olla leiab siit veel mõne uue põneva keskkonna, mida siis katsetada. Ja siis on veel üks väike artikkele sellest, et mis asi üldse on see koostöö ja koostöö puhul on muidugi kõige keerulisem see, et noh, et kuidas seda hinnata, et ma ei tea, et kui teie näiteks õpilastega teete mingit rühmatööd, et kuidas te seda hindate, et kipub ikkagi olema nii, et rühmatööd tehakse küll, aga noh, nende asjade eest hinnet ei panda ja siis on pärast ikka, et noh, et õpilased saavad oma hinded siis selle, noh, ikkagi, mis ta individuaalselt tegi, et see rühmatöö kipub selliseks nalja tegemiseks minema.
aga see selline siis nüüd selline väike dokument lausa räägib siis sellest rühmatööst, mis asi ta siis üldse on ja noh, mõningates siis näidetest veel juures, nii et noh, et võib-olla aitab natukene lahti mõtestada või mõelda, et noh, et kuidas seda siis teha ja kuidas võiks see olla ka siis noh, hinnatud. Siis sügavam õppimine. Sellest nüüd ka väga palju räägitakse ja siin on eelkõige mõeldud siis seda, et kui koolis me kipume põhimõtteliselt andma õpilastele edasi neid teadmisi, et noh, et ta teab, et millal Kolumbus avastas Ameerika ja ta teab, et mitu käänet on eesti keeles, siis tegelikult noh, me peaks rohkem arendama seda kriitilist mõtlemist, probleemide lahendamist, koostööd ja ennastjuhtivat õppijat, nii et noh, et nagu selle poole suunduma. Ja kui me nagu arendame just neid osasid, siis tegelikult öeldakse, et need annavad nagu paremaid tulemusi ka, et kui nad näiteks ise peavad leidma vastused küsimustele, et noh, et siis need asjad jäävad ka meelde. Et kui õpetaja klassi ees räägib, niin siis noh, uuringud ju näitavad väga ilusti, et tegelikult, et siis väga palju noh, meelde ei jää õpilastel, aga samas noh, meie kasutame ikkagi hästi palju seda meetodit. Ja siis, et noh, et keda nagu see sügavam õppimine huvitab, siis esimene link viib siis sinna, sest et noh, et kõik need meetodid, see on tegelikult noh, täiesti üks eraldi veebiseminari vääriv asi, et kuidas nagu õpetada natukene teisiti. Ja see teine link, mis ma teile panin, on siis selles, et kuidas siis seda klassiruumis arendada, et mida ma pean siis tegema, et selline kohe struktureeritud lähenemine ja ma saan, noh, ma saan mingi taimu, kuidas seda teha. Ja siis üks link veel. Siia teile juurde. Nii, täna ma kohe tapan teid linkidega. Et see on siis ka selgitav materjal selle sügavama õppimise kohta, et kui on huvi. Ja noh, need linkid te leiate tegelikult pärast kõik üles ka sellest raportist, sest noh, sealt ma olen nad võtnud. Et ma olen lihtsalt mõned välja valinud, et mida võiks teile näidata. Siis programmeerimine kui kirjaoskus. Noh, see on selline asi, mis maailmas on, eks ole, praegu hästi palju laineid löönud. Ja ka seal selles raportis mainiti ära Eestiku, kes juba esimestena selle siis hakkas seda kasutama oma õppetöös ja et kõik pidid õppima programmeerima. No see on see natuke see ulmeline lugu, mis siis läks maailmas liikuma. Aga programmeerimine kui kirjaoskus on hästi oluline, et arendab sellist algoritmilist mõtlemist ja süsteemset mõtlemist. Ja erinevates riikides on mindud sellega juba päris kaugele, et on ta õppekavas sees, et me teame, et Inglismaal õpetajad seal juba igistavad ja loovad erinevaid materjale. Ja öeldakse, et see oluline muutus, mis peaks siis olema või mida see programmeerimine peaks kaasa tooma, et mitte oluline ei ole teada, kuidas kasutada arvutit, vaid et tänapäeval peaks juba natukene teadma, kuidas see on tehtud, et mis moodi üks või teine programm sünnib ja noh, robootika osas, et millest üks arvuti üldse koosneb. Ja siis on siin kohe jälle teile juurde kaks linki. Nii, mul need asjad juba siin jooksevad natukene kinni. Nii, kohe ma liiga palju olen lahti teinud, ma panen mõned endal vahepeal kinni. Nii, ja see on siis üks artikkel esimene. Ja see artikkel siis räägib sellest, et kuidas siis seda Inglismaal ja Eestis seda progemist õpitakse, et noh, et siin on see natukene vale info, et noh, et Eestis kõikides koolides õpetatakse ja noh, et kas ta on tõesti sama oluline kui inglise keel ja matemaatika. Et noh, mina näiteks arvan, et ta on sama oluline ja kui mitte olulisem veel, nii et noh, et seda nagu peaks kindlasti õpetama. Ma ei tea, kuidas teie koolides on, et kas ta on õppekavas sees või ei ole. Ja teine on jälle väike selline juhendmaterjal, et noh, et need, kes alustavad siis selle programmeerimisega, et siis siin on väikesed näited, et kuidas seda siis teha, et kuidas seda teha algkoolis ja millis moodi tunde anda ja kuidas keskkoolis ja nii edasi, nii et noh,
selliste hulgaliste linkidega artikkel, mis aitab. Siis ja viimane, noh, see on ka nüüd siis see kiire trend, on siis õpilased kui loojad. Et noh, et õpilased, noh, et tegelikult tehnoloogia võimaldab ju väga kergelt luua sisu, ma saan väga kergelt teha raamatuid ja igasuguseid teste ja kõiki muid asju. Ja noh, õpilastel lastakse ju väga palju teha, et noh, kõige lihtsam, et nad teevad esitlusi, aga noh, ka kõike muud annab teha. Ja tegelikult peaks ka hakkama nüüd õpilasi kaasama selles osas, et noh, et mitte lihtsalt öelda neile, et noh, et nüüd teete raamatu, nad võiksid ka hakata noh, kaasa rääkima sellele, et noh, et millest üldse teha ja mida teha ja planeerimisel ja hindamisel. Et see on sama oluline, et siis nad hakkavad nagu ise ennast suunama oma õppimist. Ja antud momentil kõigi nende sisu loomistel on muidugi hästi olulisel kohal ka autoriõigused. No, nende vastu hästi palju eksitakse ja see eksimine noh, tänu sellele, et kõik see avaldamine on niivõrd lihtne, siis selle noh, et siis kipub tulema hästi palju neid autoriõiguste rikkumisi. Ja esimene link, mis siin on, räägib siis ühest hispaania keele õpetajast, kes siis lasi õpilastel videoid teha ja noh, mida ta siis nendest nagu teada sai või kuidas see avas noh, õpilasi tema jaoks. Ja siis ka üks artikkel sellest, et mis asi nüüd see copyright on ja noh, kuidas siis seda peaks koolis käsitlema. Et noh, et ka minu jaoks üks selline hästi oluline teema, millest ma ise olen ka palju rääkinud, aga no ma arvan, et sellest võib veel ja veel rääkida. Ja nüüd väljakutsetest. Et kui teil siin vahepeal tekib küsimusi või kommentaare, siis te võite täiesti siia chati panna, et siis ma tunnen, et kuulajad on veel minuga, sest et teema on võib-olla õhtukohta isegi natukene raske ja keeruline, aga noh, minu jaoks väga põne. Et väljakutsed siis on samamoodi, et ühed on siis lahendatavad, mida arvatakse, et millega me saame siis hakkama koolis. Noh, näiteks siis õppimise seos tegeliku eluga, mina küll ei usu, et see on väga lahendatav väljakutse. Siis õpetajate rooli ümber mõtestamine samuti hästi keeruline. Siis keerulised väljakutsed, need võtavad natuke rohkem aega, on siis digitaalne lõhe, mis noh, Eesti jaoks ei ole väga suur väljakutse. Ja siis kuidas haridusuuendusi levitada. Ja väga keerulised, mida siis peaks lahendama, on siis õpilaste saavutuste lõhe ja personaliseeritud õppimine. Aga noh, heidame lähemalt ka pilgu peale neile, et mis see on siis. Et noh, et õppimise seos tegeliku eluga, nii palju kui mina tean, on sellest kogu aeg räägitud, eks ole. Et kool ei ole tegeliku eluga seotud, et me ei arvesta seda, mis nagu väljaspool on. Ja ka selle puhul öeldakse, et nii nagu ma ennegi ütlesin, et see koolide töö ümber mõtestamine, et takistuseks saavad igasugused hindamised ja muud asjad, siis siin samamoodi, et noh, et õpetajad ütlevad, no jah, et ma võiks ju siduda ja võiksime ju käia ringi ja vaadata, mis on, aga ikkagi on õppekava ja hindamine ja tunniplaan ja tegelikult noh, takistuseks ongi kõik see praegune süsteem, kuidas me midagi õpime ja õpetame. Nii et noh, et ma arvan, et see on päris keeruline väljakutse. Ja siia ma panen praegu ainult siis ühe artikli linki teile ja see üks artikkel on siis Virginia keskkoolides plaanitavast muudatusest, et 2018. aastal siis plaanitakse teha selline muudatus, kus siis kaasatakse kohe seal keskkoolis neid ettevõtjaid ja lisaks sellele, et õpilased nagu õpivad siis kooli asju, siis nad kohe ka saavad siis mingisugused erinevad oskused ja teistmoodi asjad, et noh, mul on tunne, et mulle meenub, et kunagi nõukogude ajal pidi ka käima iga kool kusagil noh, mingisugus sel nõnda nimetatud tööd natukene õppimas, et loodetavasti noh, et sellest tuleb siis midagi noh, teistmoodi, mis arvestab just neid õpilaste omapärasid. Ja siis õpetaja rolli ümber mõtestamine, see on ka see, et õpetaja tegelikult ei ole enam teadmiste edastaja, vaid tegelikult tema roll on teine. Et oli kirjas, et, noh, et õpetaja on pigem see, kes disainib selle õpiruumi,
ja mitte siin ei ole ainult mõeldud klassiruumi, vaid siin on mõeldud ka no, igasugused virtuaalruumid ja kõik need asjad, et, no, et ta loob selle olukorra, kus on võimalik õppida. Ja selles osas on nagu hästi olulised igasugused õpetajate koolitused, et, no, et erinevad IKT koolitused, aga no, näiteks oli seal välja toodud ka European Schoolneti õpetajate akadeemia. Et ma ei tea, kas teie olete sealt mõne kursuse võtnud? Et seal on need kursused on siis õpetajatele tasuta ja seal saab osaleda. Mina kunagi osalesin ühel, mis rääkis nagu programmeerimisest ja pigem noh siis mitte selles mõttes, et noh, et mis äppe ja mida kõike kasutada, vaid pigem nagu sellisest noh, mentaalsest muutusest või et noh, et mida see üldse tähendab kooli jaoks. Et noh, et ma usun, et seal European Schoolnetil neil on kuskil vist iga poole aasta tagant tulevad need uued kursused välja, kus saab osaleda. Ja nad on päris põnevad. Aga nii, võite kirjutada, et ma ei tea, kas teil on õnnestunud seal osaleda European Schoolneti kursustel. Nii, ma otsisin teile linki ka. Et kus on nagu neid asju näha. Et mis seal praegu on. Et noh, näete siin mingisugused mängud ja igasugused, noh, sellised, need on natukene nagu teist tüüpi kursused, et nad ei ole nii konkreetselt mingisugusele ühele õppeainele suunatud. Ja noh, seal on väga põnev olla, sest siis on võimalik nagu tutvuda väga erinevate õpetajatega üle siis Euroopa, kes seal kõik osalevad, nii et, no, et mina soovitan. Ja siis on siin veel kaks linki teile. Jällegi, kuidas siis nagu seda õpetajate arengut teha, et läbi koolituste, aga samuti on seda võimalik ka teha, noh, näiteks niimoodi, et Colorado kasutab siis ühte sellist keskkonda, kus õpetajad teevad oma tundidest videoid, siis laadivad need üles sinna keskkonda, siis kommenteerivad, et ühesõnaga jagavad nagu selliseid oma mõtteid ja ideid. Nii, ja teile kirjutab, et jäi poolelise. No, alati võib uuesti minna, et ega need ongi need mookid sellised, et mõnikord ei saa sisse ja mõnikord üks asi ei tööta ja teine ei tööta. Ja siis on üks link veel nõuannetega, et kuidas siis üldse peaks seda näiteks oma klassiruumi, kui ta on selline digitaalne, et kuidas sellega siis hakkama saada, et no, et millele ma pean nagu mõtlema, et need on jälle noh, selline, noh, ütleme, kui õpetaja alustab nende asjadega, siis on hea nagu vaadata, et siis ma näen nagu need kõik need erinevad küljed ära, et mis seal on. Siis digitaalne lõhe, et ma ütlesin, et minu mõelest Eesti kontekstis ta nii aktuaalne ei ole, aga maailma kontekstis on ta päris aktuaalne, et noh, tegelikult kõik õpilased ei pääse ju ühtemoodi võrdselt tehnoloogiale ligi, et kui me anname mingisuguse kodutööks midagi teha arvutiga, siis noh, ma ei tea, kas teie näiteks teate, kas teil kõigil õpilastel on kodus internet näiteks või on neil arvuti. Et, no, et see on nagu see, millele tegelikult õpetajad peavad ka tähelepanu pöörama. Ja kui me räägime nendest uutest meetoditest, mingi online õppimine või ümberpööratud klassiruum, siis nad ju tegelikult nõuavad seda, et õpilasel on olemas mingi seade, kus ta saab teda teha. Ja noh, maailma mastaabis siin ka jagatakse küll arvuteid ühele või teisele poole, aga oli just toodud näide, et kuhugi antakse küll arvutid, aga nendes koolides veel ei ole elektritki. Nii et, no, et no, see on selline maailma mõistes päris suur küsimus, aga ma arvan, et Eestis no, igas klassis nähtavasti on õpilasi, kellel ei ole näiteks nutitelefoni, aga kuidas nagu lahendada see olukord, et, no, et iga üks saab arvutile ligi, et kas siis on koolis mõni koht, kus saab kodutöid teha, et võt sellele tuleb ka alati mõelda, et kui anda mingi selline kodutöö, et siis mis moodi seda teha, et ma ei tea, kas teil on tulnud ette seda, et ei ole õpilastel seadmeid ja nad ei saa teha. Mina tean, et ma olen mõnel öelnud, et jah, et võid paperi peal ka teha.
ja siis kaks linki ka. Esimene siis on ühest USA uuringust, kuidas nendel on kodudes internetiga, et noh, tegelikult peaks iga kool mõtlema selle peale, et noh, et tegema väikse uuringu, et kuidas on olukord kodudes ja internetiga. Ma tean isegi, et Eestis on üks kool pannud lapsevanematele garderoobi arvuti, et nad saaksid e-kooli vaadata, sellepärast et mõni ütles, et tema muidu ei näe. Ja teine link räägib jälle siis sellest, et noh, et mida see, kui noh, näiteks siis seal Austraalias ühes osariigis siis valitsus sundis vanemaid ostma lastele seadmeid, et nad õpiksid, et kasutaksid siis seda bring your own device'i või võtta oma seade kaasa, aga et noh, et vaesed pered tihti ei suuda seda teha, et noh, et mida nagu siis teha. Ja tõesti nii, Teili kirjutab ka, et jah, et koolis saab arvutit kasutada ja noh, siis tuleb lihtsalt, eks ole, anda kodutööks natukene rohkem aega, et siis ei saa nii, et kohe homme on valmis, et võib-olla siis ei jõua. Maakoolid muidugi ütlevad niimoodi, et nendel on see keeruline, sest nemad sõltuvad kõik koolibussist. Et siis, kui buss läheb, et siis ei saa enam mitte midagi teha, et noh, et siis jääb kool lihtsalt tühjaks. Ja haridusuuenduste levitamine. See on ka suur probleem, et tegelikult on ju neid ideid, kuidas midagi teistmoodi teha ja näiteid on hästi palju, aga siiski noh, päris väike osa kasutab innovatsiooni igapäevaselt, et kui te mõtlete nüüd oma kooli peale ka, siis noh, ei ole ju vist kõik õpetajad sellised, kes iga uue keskkonna peale niimoodi rõõmust käsi plaksutavad või tormavad tundi midagi natukene teistmoodi tegema, et mõned ikkagi tahavad nii, nagu nad on harjunud või noh, nii nagu on mugavam. Ja probleemiks on ka siin see, et tegelikult koole ja õpetajaid ju hinnatakse õpilaste tulemuste järgi. Et ei ole ju niimoodi, et oo, et teil on hästi innovaatilised õpetajad, kes teevad ühte teist natukene teistmoodi. Et võib-olla küll käiakse siis rohkem külas ja vaadatakse, aga kiputakse ikkagi vaatama, et mis need tulemused tulevad ja noh, eriti lapsevanemad. Ja tegelikult selleks, et see haridusuuendus leviks, lisaks sellele, et on vaja häid näiteid, lisaks sellele on ka tegelikult vaja sellist, noh, ütleme, toetust kõrgemalt poolt, et ma mõtlen siin, et riikliku toetust ja kohaliku omavalitsuse toetust ja tegelikult ka koolijuhi toetust. Et noh, et direktor näiteks on ka üks võtmeisik, kui te elate oma ideega tema juurde, ta ütleb, et oh, vaatame ja ootame veel, ega siis ei hakkagi midagi juhtuma. Nii et noh, et see on ka oluline. Ja siis siia ka üks väike näide veel. Ja see näide on siis Billi ja Melinda Gatesi üks selline sihtasutus, mis aitab õpetajatel uut moodi õpetada. Et nad on siis ka kogunud siia terve hulki erinevaid näiteid. Ja noh, loodavad siis läbi selle, eks ole, muuta siis seda õpetamist ja seda haridusuuendust levitada. Et noh, et Eestis näiteks tegeleb sellega HITSA, kes neid innovaatilisi lahendusi asju koolidesse proovib viia. Ja siis õpilaste saavutuste lõhe. Et noh, et see ongi see, et õpilased on ju tegelikult väga erinevad. Ja nende võimed on väga erinevad, et noh, et mõni saab kõigega väga hästi hakkama, mõni nii hästi ei saa, et kuidas nüüd see nagu siis ära siluda. Ja muidugi on ka siis see, et noh, et on ju ka riike, kus paljud õpilased ei saa üldse haridust, et kas siis Araabia maades näiteks tüdrukutele ei lubata kooli minna või mõnes riigis on lihtsalt mõni nii vaen, et noh, et see laps ei jõuagi kooli. Et see on probleemiks. Ja noh, terve hulk on ka muidugi stereotüüp, et noh, et tüdrukud ei saa programmeerimisega hakkama ja nii edasi, nii et noh, et need ka tekitavad probleeme. Ja noh, kui arvestada siis sellega, et õpilased peaksid ju ime hästi, vaat nüüd mul on üks vale link, ma otsin kohe õige linki üles, et õpilased peaksid ime hästi ju tehnoloogia abil saama niimoodi õppida, et noh, et see on nagu personaliseeritud ja siis nii, ma vaatan, kas siit tuleb.
sest et noh , et kõik see , et noh , et igaüks töötab täpselt niimoodi nagu , nagu tema . nii , mul oli natukene vale link , ma panen teile õige . ja see ongi siis , kuidas tehnoloogia võiks aidata sellest lõhest üle saada ja räägib siis sellest ühe kooli näite põhjal Georgias , et kuidas siis digivahendite abil saab lapsi aidata ühte või teist siis paremini ära õppida . ja siis personaliseeritud õppimine , jälle hästi palju räägitakse , et tegelikult ju tehnoloogia võimaldabki seda teha , et igaüks teeb oma tempos ja enda moodi , et noh , et tähtsad on õpilased ja noh , nende valmistamine siis eluks ette . ja mujal maailmas on juba juhtumas see meil ka tasapisi , et tegelikult õpikute kirjastajad hakkavad mitte nii palju looma digiõpikuid , vaid just selliseid õppeplatvorme ja keskkondi , kus õpilane saab õppida ja noh , läbi siis noh , et igal õpilasel on võib-olla natukene erinev tee , et ei ole päris niimoodi , et kõik nagu ühtemoodi tegutsevad . ja siin oli näiteks väga põnev lugeda sellest , et Leedus on plaanis teha üks projekt , kus 20 kooli katsetavad personaliseeritud õppimist ja seal hakatakse siis tegema niimoodi , et noh , et kui selle õpilase profiil on selles keskkonnas loodud , siis igale õpilasele pakutaksegi nagu selliseid sobivaid rakendusi ja harjutusi ja meetodeid ja tegevusi , mis sobiksid just talle . et noh , et väga põnev oleks sellest siis hiljem kuulda , et kuidas neil see asi on läinud . ja teine link veel , et mis asi see personaliseeritud õpe on üldse ja kuidas siis seda rakendada , et noh , et natukene jälle sellist , võib-olla natukene siis teaduslikumat lugemist . ja viimane osa on siis tehnoloogia , et mis siis tehnoloogiaga juhtub , et aasta või vähem on siis tulemas sellised asjad nagu innovatsioonivärkstoad või makerspaces . innovatsioonivärkstuba on Meeri Silla välja mõeldud sõna ja minu meelest väga-väga lahe mõiste . siis oluline on online õppimine , siis 2-3 aastaga peaks aina olulisemaks saama robootika ja virtuaalreaalsus ja siis kuni 5 aastat tehisintellekt ja kantav tehnoloogia . ja nüüd veel siis nendest ka lähemalt , et innovatsioonivärkstoad , vot ma ei tea , kas teil on koolis olemas selline ruum , kus saab nagu kõike teha , et noh , et ta on selline õpilaste unistusruum , eks ole , et noh , et seal on 3D printer võib-olla ja mingid robotid ja mingit teipi ja naelu ja saage ja haamreid ja natuke ta võib-olla meenutab seda poiste tööõpetuse klassi , aga no vähem tolmune , et ta on pigem selline meisterdamisruum , et ma tean , et algklassides on tihti on selliseid kohti , kus õpilased saavad nagu minna ja midagi seal ise ehitada . aga no et see oleks just nagu sellisel viisil lahendatud , et noh , et ma ei tea , et kui palju on , aga arvatakse , et noh , et koolid võiksid endale selliseid asju ehitada . ja siin siis juurde ka veel siis 2 linki , kus siis näiteks esimeses on nüüd niimoodi , et siin nüüd ühed California kooli 8. klassi õpilased lõid siis makerspace'id 2 lasteaiaklassile . nii et lasteaias oli siis noh , otsisid , et mis seal võiks olla , et nad saaks ehitada ja tegid siis sellised valmis lahendused . ja teine artikkel räägib siis sellest , et kui te oma koolis näiteks tahaksite sellise makerspace'i teha , siis mis on need 4 sammu selleks , et seda edukalt siis planeerida , et antakse teile siis nõu , kuidas seda teha , et õppijatest aru saada ja nii edasi , nii et noh , et jälle selline mõtlema panev artikkel . Online õppimine , et see sellest on tegelikult ammu juba räägitud , see ei ole nagu midagi uut , aga siin on just ka see oluline , et see nõndanimetatud formaalne ja informaalne õppimine , et kui palju õpilased õpivad väljaspool tunde , lähtuvalt oma huvides ja kasutades oma nutiseadmeid , et noh , et seda veebipõhist õppimist on nagu väga-väga palju . et noh , ma tean isegi inimesi , kes on näiteks läbi
Facebooki selgeks saanud kõik seened või noh , ütleme , et noh , neid näiteid selleks on palju ja õpilastel samamoodi , et kui neid miski asi huvitab , siis nad sinna süvenevad ja hakkavad siis seda uurima. Ja üldhariduses me otseselt sellist online õppimist ju kasutada ei saa, et lapsed peavad ikkagi koolis käima, me saame sellist kombineeritud, et meil on mingid materjalid ja harjutused seal ja see online õppimine on väga siis seotud selle Bring Your Own Device lähenemisega, et kui on olemas seadmed, siis saab neid ka kasutada. Nii, ja nüüd siis kaks linki ka teile veel, et üks siis räägib, ma ei tea, kas on Desmose keskkond on teile tuttav, et see on küll matemaatikutele eelkõige, aga kuidas siis üks, jällegi üks endine matemaatika õpetaja on loonud siis selliseid interaktiivseid õppematerjali, mis panevad arutlema selle matemaatika üle. Ja siis teine link on võib-olla natukene selline skeptilisem, ega siis selle digimaailma osas ei ole kõik niimoodi väga roosiline, et ütleme siis, et räägitakse küll nendest sellistest virtuaalsetest koolidest ja nii edasi, aga no, et kes siis tegelikult seal nende asjadest vastutab ja mis see süsteem siis tegelikult on ja mis see õpiväljund on, et nad on tihti sellised õhinapõhised, kipuvad olema ja suhteliselt kaootiilised. Robotika. Et aina olulisemad on robotid, mängivad nad tähtsat rolli ja arvatakse, et aastaks 2020 on maailmas siis 4 miljonit robotit. Et juurde neid tulevad väga palju ja robotid saavad asendama siis väga palju erinevaid töökohti. Nii et, no, et sellised lihtsad asjad võib olla lihtsamad, nii nagu on näha, et kassapidajad kaovad ära ja sellised laotöölised kaovad ära, et seda saavad asendada robotid. Ja linkid siia juurde siis on, üks on siis ühest jälle USA-st Vermontist, kus 50 kooli siis osalevad sellisel roboti rodeo võistlusel, mis nad on ise teinud, et nad näitavad seal siis oma roboteid ja jagavad kogemusi, et noh, selliseid võistlusi on nagu noh, päris palju. Ja teine link näitamaks siis, et neid roboteid tuleb kogu aeg aina juurde, et ka Eestis on ju lisaks, kui vanasti olid ainult need Legod, siis nüüd on küll Osobotid ja Edisonid ja Vexid ja nii edasi, et siin on ka minu mõelest üks hästi armas robot, selline uus robot, uue generatsiooni robot Cosmo, et mis näeb selline päris armas välja ja siin on siis mõned sellised materjalid ka, et kuidas ta siis suhtleb ja suudab nägu tuvastada ja nii edasi, nii et no, et need uut tüüpi robotid on juba natukene võimsamad. Virtuaalreaalsus, sellest on Eestis ka juba aastaid räägitud, et tegelikult siis kõik need igasugused 3D-pildid ja Oculus Rift, et ma kujutan ette, et need on kusagil teil läbi käinud või te olete neid asju näinud, et neid keskkondi siis, mis siis seda simuleerivad, seda päris maailma ja mida siis läbi selliste seadmete saab vaadata, et, noh, et neid tuleb ka kogu aeg juurde ja noh, mõte on ju selles, et nemad pakuvad sellist autentset kogemust, et, noh, et ma ei saa ise minna näiteks kuugi sinna noh, näiteks kosmosesse, aga sellise virtuaalreaalsuse abil ma saan seda teha. Ja noh, siin on näiteks toodud näide ka, et hästi palju uusi platforme ja võimalusi, mina ei olnudki kuulnud, et Nearpod on ennast siis ka näiteks sidunud sellise 3D rakendusi tegeva ettevõttega nagu 360 Cities ja et nad on loonud siis sellise võimaluse seda virtuaalreaalsust kasutada. Ja siis jällegi siia juurde mõned linkid. Esimene on siis selline, mis võimaldab minna, nagu ma ütlesin, näiteks kosmosesse. Et ma lähen ja see sobitub siis erinevatesse nendesse prillidesse, no neid nõnda nimelt headset või prillid, et neid on
neid on päris palju erinevaid. Ja siis teine artikkel räägib siis sellest, et kuidas siis seda virtuaalreaalsust võiks hariduses kasutada, et, no, et mis siis, kuidas see siis välja tuleb. Ja kolmas on jälle nüüd sellised erinevad äpid ja lähenemised, et siin on nüüd pandud siis 10 pluss sellist virtuaalreaalsus äppi. Mina nendega ka kursis ei olnud, minu jaoks nad olid ka põnevad, et väga paljud noh, vajavad kindlasti täpsemat veel uurimist, et kuidas nad siis täpsemalt toimivad, aga noh, need on head näited ja need näitavad seda, et kuhu see maailm siis tegelikult läheb ja areneb. Et noh, et mis moodi see tunne on, kui ma saan noh, sellisel viisil õppida, et noh, et ma näen kohe täpselt, kuidas need asjad toimivad. Ja tehisintellekt muidugi, sellest ka räägitakse. Et eesmärk on ju luua selliseid masinaid, mis suudaksid teha täpselt sama, mis inimesed. Ja noh, mitte ainult siis, et ma võtan kasti ja tõstan selle teise kasti otsa, vaid et, noh, et nad võiksid olla ka sellised õppivad masinad, et, noh, et on loodud robot, kes õpib ja siis noh, suudab ka ise vastu võtta mingisuguseid otsuseid. No ja mõned noh, näited on eks ole olemas kõik need, et masin tunneb näiteks hääle ära, või mingid liigutused ära, et, no, et see hääle, see Siri, eks ole, mis on sellel iOS-il ja no, siis kõik need mängud, et, no, et mille ma liigutan ja siis andurid tunnevad ära ja ma saan mängida. Ja tegelikult hariduse mõttes meil võiks siis olla siis sellised platformid, mis tunnevad ära seda õppijat, et nad õpivad nagu õppijat tundma ja ütleme, et kui noh, jälgiks mind see platvorm ja vaataks, et mida ma teen, et noh, et siis ta saaks aru, kumak on ära väsima ja nii edasi. Et siin on nüüd Ladina-Ameerika näide ühes sellisest adaptiivsest õppimisest, kus siis kasutatakse Geekit, et seal on selline keskkond, kus on videod ja harjutused ja noh, õpilased saavad kogu aeg tagasi sidet. Aga no seal ei olnud veel nii täpselt kirjas, et kuidas see siis on, kuidas see siis, noh, ütleme selle tehisintellektiga veel seotud on. Ja siis üks artikkel veel sellest, et noh, et kuhu see asi liigub, et kuhu see tehisintellekt siis liigub, et kuhu me sellega jõuame. Ja siis kattav tehnoloogia veel viimaseks, et noh, et see on ka see, et tegelikult seda on ju näha koolideski, et mulgi täna üks õpilane näitas, et oli saanud endale nutikella ja et need on siis selline tehnoloogia, mida ma saan mugavalt paigutada oma kas ehete või kõrvaklappide või riiete või jalanõude sisse ja siis mis suhtleb mingisuguste teiste seadmetega, et, no, et teeb mu elu nagu mugavaks ja no, need asjad siis jälgivad nagu erinevaid asju, et küll nad võivad jälgida minu liikumist, kõik need sammumõõtjad või siis need, mis jälgivad, et kuidas ma magan või kus ma parasjagu asun või isegi sellised on, mis jälgivad minu suhtlemist, et näiteks, et kui palju ma mingisuguseid äppe kasutan ja mida ma seal teen. Nii, et no, neid on no, tohutult palju, isegi aala sellised, et nüüd sa pead vett jooma, et on aeg seda teha, nii et no, need selliseid rakendusi on päris palju. Ja üks näiteks põnev on, näiteks Adidas on loonud sellise käevõru, et mis jälgib siis õpilaste südame tööd ja õpetajale tulevad siis need andmed kõik kokku ja kui tal on kehalise kasvatuse tund, siis ta saab täpselt näha, et, no, et millega need õpilased siis parasjagu, no, kuidas nende süda siis parasjagu on, et kas ta peab kellelegi juurde minema ütlema, et kuule, et tõmba sina natukene tagasi või siis mõnele, et kuule, et sa pead ikkagi rohkem liigutama. Ja siis teine on põnev selline õpilaste projekt, kus siis õpilastel lastakse luua Connecticutis tüdrukud loovad selliseid sensoritega riideid, et juba ise on nagu noh, sellised loojad või disainijad. Ja Aimi kirjutab, et varsti kunts nuti ripsmed ja nuti keel küüned. No võt, me ei tea, mis seal kõik ette tuleb, eks ole. No, et see maailm on lihtsalt niivõrd põnev ja noh, mida see tehnoloogia võimaldab. Ja just see, et, no, et tegelikult tehnoloogia on muutunud nii väikeseks, et ta tõesti mahub igale poole ära. Et arvutid ei võta enam ruumi tervet kapi või tervet tuba.
No nii, aga me oleme jõudnud selle raportiga sellisel kiirel moel lõpule, et minu meelest on ta selline asi, mille poole tasuks kindlasti tagasi pöörduda. Ja kui teie nüüd peaksite siin ütlema, et mis oli nüüd teie jaoks näiteks täna selline kõige põnevam link või avastus, mida te varem ei teadnud, et siis ma heal meelel kuulaks seda ja ma panen siia teile siis ka, et sellel aastal me küsime veebiseminaridel kohe ka tagasisidet, panen tagasiside lingi, et oleksin väga tänulik, kui seal on ainult paar küsimust ja selle ära täidaksite. Aga no kuidas teile siis tundub see Horisoni raport, et kas on midagi, mis oli teie jaoks selline uus ja põnev ja võib-olla midagi, mida te siis tahaksite kohe ka võib-olla oma töös ära kasutada? Ma kujutan ette, et seda infot oli muidugi siin praegu päris palju. Aga no võtke endale väike aeg ja pange kirja, et mis oli põnev selles. Jah. No vot, Aimi kirjutab ka, et see sügavam õppimine, et no et tõesti, et mul on ka tunne, et no et väga tihti, et me anname mingisuguseid teadmisi, aga kuidas nagu sinna jõuda, et no et tõesti, et oleksid need teised asjad, need kriitilised mõtlemised ja nii edasi, et no et tegeleme, aga noh, mitte nii süsteemselt, et sajandeid me oleme ju lihtsalt fakte õpetanud, et kuidas nüüd jõuda siis mingite muude asjadeni. Et ma tean, et seal kõrgkooli raportis oli kirjas, et no et tänapäeva kool ei peaks enam andma mitte teadmisi, vaid ta peaks andma kogemusi, et no et see on nagu see, mis viib õpilast edasi, et no nende teadmistega, no tal ei ole midagi teha, sest need on, ta saab need igalt poolt kätte, et need on, maailm on need mõnes mõttes nii ära devalveerinud, et teadmistel praegusel hetkel rolli ei ole. No nii, aga Teili veel praegu vist ei kirjuta, et missugused mõtted või asjad tekisid selle veebiseminari osas. Aga sellega olen nüüd mina tegelikult käinud siis selle Horisoni raporti läbi ja need kolm veebiseminari said ka salvestatud. Et kellel on hiljem huvi, saab neid asju veel üle vaadata, aga tegelikult pigem on vaja neid Horisoni raporteid lihtsalt lugeda ja enda jaoks võib-olla välja selekteerida, et mis siis tundub just põnev. Et, no, et ta annab tõesti nagu sellised suunad, ta näitab, kuhu maailm areneb ja ma arvan, et see on hästi oluline, et, no, et sellest lähtuvalt me nagu tegutsema peaksime. No nii, aga suur tänu teile, et esmaspäeva õhtul leidsite aega kuulama tulla ja ilusat siis seda jätkuvalt seda sooja ja mõnusat sügist, et no et lubatakse küll, et ilm keerab ära, aga ma usun, et seda päikest tuleb veel ka. Et ilusat koolinädalat teile ja kena õhtut.